Some Nigerians, the way dem dey fall person hand, e get as e be. Na everything una must be number one. As dem never give una number one for koro, people wey kill pass, people where the sickness dey pass, Nigeria, una body no go rest. But that una plan this time, e no go work. Hello everyone, na me, una sister, una friend, una girl, BB Breeder Concept. I welcome una to our channel. Daddy Showkey don come outside for una. Only one day wey una come out. Now una don commit. Make una watch this video. If una watch am finish, I go come back, come make my own comment. I know say una go come sleep, but una be stupid people. Instead all of una to sit down for place, dem tell una say make una go back, go dey rush, dey rush, dey rush. Una no know say na una life una take dey play. As una go say government, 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 government dey chop money. Dem tell you say this one na chop money time. You think say anybody wan make im family die? Una dey rush. Dem tell una make una do social distancing, una dey do. We don talk, we don tire. Nonsense people. After we go dey say Nigeria no good. Una be stupid people. Stupid. Una no like una life. Or everybody. No be people dey divide food. Go dey, dem tell you say anybody send anybody message. People dey divide food, dey go give una. People dey send money to una. People dey try everything, make everybody just dey indoor. To see the way we go. Una rush, you go dey rush una sef, dey press una sef. Tomorrow now, na die just wan start, una no know. Nonsense people. Abeg, anybody wey you know say e get good will for im people, make e tell dem, make una send this, make everybody see am. Nonsense, idiot people. Una dey go rush, una wan kill una sef. Dem say make una do social distance, make una distance una sef. Una no wan do am. After una go dey talk say Nigeria no good. Nonsense, idiot. No fit obey single law. Just social distancing. Distance yourself. You dey your own, make I dey my own. Stand far, stand far. Wash your hand. Una no fit, una no fit. Abi after una go dey talk rubbish, rubbish. See, let me tell you, Nigeria, we get a very long way to go. We get this one, this death just wan start. If we no hear wetin government dey tell us, if we no hear wetin people dey talk, if we no hear nobody dey talk, certain people dey talk, I dey think say these people, dem be mad people. Una dey say corona no dey, corona no dey. God no go let am do you, make you know. God no go let am do you. This thing don pain me this morning when I don vex. I talk say no, I go do this video. Which kind rubbish be this? Nonsense, idiot dem. Una no get value for una life. Una go dey like hungry dey catch you. Na who dey alive dey chop? If you don die, you no go chop. This one, if something happen to you, your family no go fit call your burial. Una dey hear word. Nonsense, idiot people. All those people dey blame Daddy Showkey. Me no blame am. And he say e dey harsh for the thing. Everybody get as dem dey express their feelings. But the thing is too much. More like you remove eye for the way, maybe the way wey take dey shout am or all those things. But e make sense. No be everybody go talk gentle, gentle. So more na leave sometimes the manner wey person take talk talk. Listen to the talk wey the person talk. Grab something from there. We dey see manner, dey see manner. The ones wey misbehave for outside, dem check manner. You say manner of approach, manner of approach. We know manner of approach good. But sometimes e get as you go see, the thing go still do you. Because him dey fear him own life. Person go now, go carry come, e give one of him person. E don dey spread be that. Wey God no gree make e happen. So, make una just dey careful. Only one day wey dem bring una come out. Everybody don dey do, ah, na everything una must be number one. As dem never give una number one for koro, people wey kill pass, people where the sickness dey pass, Nigeria, una body no go rest. But that una plan this time, e no go work. Make dem see pursue all of una enter inside house. Which kind thing be this one? How you no go vex? Which normal people go dey do like that? Some Nigerians dey fall person hand. Na im make am, if you ask Google, which country be zoo country, e go tell you say na Nigeria. We go dey blame dem. Why dem go say Nigeria na im be zoo country? But the way wey some dey act, even zoo sef dey organized pass. Dem just tell una make una come outside. Na im some don dey act anyhow, don dey misbehave. No, no more social distance again. Una no just remember that one again. Una no remember say koro dey exist. Dey take body dey push una sef. Una don go back, go dey push una sef for road. Una dey use body dey rub. So all this wey dey talk, many people dey talk am say some Nigerians no believe say this thing dey. Why una no go believe? According to Daddy Showkey, because e never reach your side. Wey God no go do make e reach your side. But must you experience something before you learn? For queue wey dem dey for bank, who dey number 3 fit sell give who dey number 100 the im own turn, sell am give am for 15,000, 10,000. E come turn market. Like say as dem dey for the line sef, say dem dey give gap, e for better. This one, dem just dey push each other, dey push. Corona dey show for face o. You no dey know who get am. That's why dem dey isolate person for 14 days before, make dem look when, make e show. 14 days before e go show. Maybe that person wey you dey carry body dey press now, na my turn, dey push am, dey do. Maybe the person now get am, e never show. You na don carry. Una take am easy, no be so. Oh, this thing no be play o. Okay, una dey imagine say nothing like sickness. People wey dey abroad just dey lie. Na wetin una dey feel. I know say the government, dem don lie sotey dem don do some kind things, e come make people no come dey believe again. But sometimes, no make yourself example, person wey dem go use give example. You go still dey careful. The social distancing no come be anything to una again. E just be like when dem loose dog wey dem tie for cage. Everybody wa. I will show una the video, the way wey dem take misbehave for bank, all of them. Make una watch am. Border don open o. See as people dey waka dey pass. This one na foot border. Na wa o. You can see the kind of crowd. You can't even drive your car and pass. Nobody is wearing face masks or hand gloves to cover themselves. No social distancing. The crowd is mad. The market was closed, is still closed, and they just filled the whole street. No social distancing, no hand glove, no face mask. Everywhere is crowded. They are selling markets in the main road without thinking about their family at home, without thinking about the kids, about their loved ones. This is going to be very disastrous. The government should probably know how to handle this because this is a very big issue. Because imagine when after all these people go, the kind of multiplication we are going to have in this coronavirus is going to be outrageous. See Nigerians. Social distancing, social distancing, zero. See, the thing that will kill us, e never start. If you never subscribe for our channel, make you subscribe for our channel, click the notification bell, share our video, give us the thumb up, drop your comments on the comment section. We appreciate you. We love you. I see you in my next video. Bye bye.